today we are going to review all of the songs that we have learned up until this point. Vamos a cantar la canción de las letras, los números, los colores y el cuerpo. But we have a surprise today, una sorpresa. A special guest is going to come help us sing our songs. Hola! Hola. Hola! Hola. Me llamo Kiki. ¿Y tú cómo te llamas? Josué. Josué. ¿Y tú cómo te llamas? Josué. Tú no eres Josué. ¿Cómo te llamas? Bella Isabel. Bella Isabel. Mucho gusto. Hoy quiero cantar. ¿Quieres cantar? Sí, quiero cantar. ¿Quieres cantar? ¿Quieres cantar? Sí. Muy bien. Vamos a cantar. Let's sing. ¿Qué canción? A, B, C. Muy bien, niños. Muy bien, Kike. Gracias. Quiero cantar más. ¿Quieres cantar más, Josué? Yo quiero cantar más. ¿Quieres cantar más? ¿Quieren cantar de números? Oh, números. ¿Es una buena idea? Ok, vamos a cantar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Quiero cantar más. ¿Quieres cantar más? Sí. Podemos cantar de los colores. Colores. Hay muchos colores aquí en este cuarto. Are there lots of colors around us? ¿Qué color es Kike? Verde. Kike es verde. ¿Qué color es la boca de Kike? Naranja. Naranja. ¿Qué color es tu camisa? Azul. Azul. ¿Qué color es la camisa de Bella? Rosada. ¿Qué color es mi camisa? Amarilla. Amarilla. Muy bien. Ok, vamos a cantar. Sí, sí, sí. Quiero cantar de los colores.